Hasil FP2 MotoGP Catalunya 2019, Quartararo tercepat, Rossi perbaiki posisi. Dikutip dari bolasport.com, pebalap Petronas Yamaha SRT Fabio Quartararo tampil sebagai yang tercepat pada latihan bebas kedua atau Free Practice 2 atau FP2 MotoGP Catalunya di sirkuit de Barcelona, Catalunya, Jumat 14 Juni 2019. Posisi itu didapat Fabio Quartararo setelah mencatat waktu putaran 1 menit 40,079 detik. Pada sesi latihan bebas sebelumnya, Marc Marquez Repsol Honda menjadi yang tercepat dengan catatan waktu 1 menit 40,692 detik. Namun, posisi Marquez tersebut melorot ke urutan 17 setelah cuma bisa membukukan waktu lap 1 menit 40,963 detik pada FP2. Sementara itu, Valentino Rossi berhasil memperbaiki posisi setelah mencatat waktu putaran 1 menit 40,520 detik. Posisi tersebut naik 2 strip dari sesi sebelumnya. Sesi FP2 diawali dengan insiden crash yang menimpa pebalap Suzuki, Alex Rins, lantaran melebar di tikungan 4. Namun, Rins bisa melanjutkan sesi latihan karena tak ada cedera serius. Sementara itu, Marquez sempat melaju cepat dan menjauh dari dua pesaing terdekatnya saat itu, Johan Zarco KTM dan Joan Mir Suzuki. Akan tetapi, Jack Miller Pramac Ducati justru tampil mengungguli para pesaingnya. Dia meninggalkan dua pembalap pabrikan Ducati, Andrea Dovizioso dan Danilo Petrucci, dengan catatan waktu putaran 1 menit 40,9 detik. Namun Dovizioso tidak mau menyerah begitu saja. Dia memberi perlawanan terhadap Miller dan berbalik unggul 0,011 detik. Rins yang sempat terjatuh kemudian menajamkan catatan waktu putarannya usai menyalip catatan waktu putaran Miller dengan selisih 0,221 detik. Sesi latihan berlangsung semakin ketat. Pebalap Petronas SRT Franco Morbidelli menyalip Rins sebagai pembalap tercepat, tetapi situasi itu tidak berlangsung lama. Dovizioso menggeser Morbidelli untuk mengambil alih pimpinan. Lagi-lagi hal itu tak bertahan lama. Fabio Quartararo, rekan setim Morbidelli, mengambil alih posisi Dovizioso dan menjaganya hingga akhir sesi latihan. Berikut klasemen hasil latihan bebas kedua MotoGP Catalunya 2019.